igama lam ndinolfefe Tofu, ndihlala apha eMdantsane kwa-NU2. Ndihamba noLinamandla umtshana wam, uLinamandla Nqezo. Okay. Ingxaki yintoni mama nisihambele ngayo namhlanje? Ingxaki esinihambele ngayo, uLinamandla Nqezo uthe at the age of 7 years wadiagnoswa ukuba une-neurofibromatosis type 1. Yabe ke ilapha kulo mlenze wakhe use-right. Ngela xesha ke besemncinci ene-7 years ibingabonakali incam le nto. Iyabonakala ngoku nethabe neminyaka eyi-12, 13, 14 yangxama ukukhawuleza. Inyawo lakhe ngoku liyakhula, isihlanga singena enyaweni. Sicela ukuncedwa kuba i-option abaye bayithatha baye bathi bafuna umnqumla umlenze apha entla kwedolo. Umntana khange ayamkele into yonqunyulwa. Ndamane ke ndisiva into yobana ziba right izipecialists zaseKapa. Qha i-challenge endijongene nayo leyo yobana andinayo imali yoba ndikhwele ndibheke eKapa, but ndingayizama. Anandawo ke ngoku yoba ndizawufikela kuyo kuba na-relatives ziseKapa. Nesibhedlele endizaya kuso andikasetshi ndisazincama uba sesiphi na, ngoba ke eKapa kuyavaleka into yobana inyawo lakhe alinonqunyulwa, kunoba linqunyulwe khona enye into abanoyibona. Ngoku ndinaloo ngxaki njalo. Okay. Masiqale phaa ekuqaleni mama. Uthe umntana lona ngokadadewenu. Uqale nini umhoya umntana mhlawumbi abe phantsi kwe-guidance yakho, laa nto kuthiwa uyi-guidance yomntana? Uqale nini official uba yi-guidance yomntana? uLinamandla uzelwe ngo-2010 nge-3 kaMatshi. Ufike phaa kwam apha kum ezandleni zam, ufike ene-3 days ezelwe. Wakhula ke wade wayele ntombazana ayiyo. Umama ke uphi eli xesha elandikayo umkhulisayo umntana? Umama wakhe besimane sivana siphinde singavani, simane sivana siphinde singavani. Ukhona akangumntu uswelekileyo, ukhona. Umama ke ngudadewenu omncinci? Umama wakhe ngudadewethu omncinci kuba kolekela noomama bethu. Okay. And khulele phantsi kwakho, wafunda phantsi kwakho, yonke into yenza phantsi kwakho, ehanjiswa nguwe, esiwa nguwe okogqirha, esiwa nguwe ezikliniki naselanti nasezibhedlele? Ewe kunjalo, yonke into yenziwe ndim apha kuyo. Ungekho mntu usecani kwam undinika isupport. Xa kusenza zonke ezo nto ezo ekhona umama wakhe, yena wenze iphi role? Masithi udlale ephi indima yena? Umama kaLinamandla akho nto akhe andincedise kuyo mna kwinto edibene nomntana wakhe. Ayinguye lo mntana qha umntana wakhe bekum esesandleni sam. Babini aba bantwana. Lo mncinci yena amthathileyo naye ebemxhomekekisa kwigranti kaLinamandla, angamenzeli into kuba unelizwe lithi xa ethetha ebantwini athetha kuba uyakuthanda uthetha ebantwini. Abantwana bakhe bangasapotana ngegranti, akho ndima khayidlale. Sendimcela ubana masise azandisele umntana kwi-check-up uba mna ndiyagula. Nangoku kufanele uba ndiyolala esibhedlele, ndiyathanda usikwa apha esuswini ndirhunjwe. Ndimcele ke ngokubana ndicela noLivuyo undisele umntana, athi yena akazokwazi ukophula kuba xa ephula akazobhatala. So akayazi noba bendingena kweyiphi iminyango mna for umntana, akakho nto ayaziyo nje yomntana wakhe. So umama kaLinamandla uyaphangela? Umama kaLinamandla uyaphangela and uyamkela. Utata ke uyaphangela? Utata kaLinamandla ndiyayicinga loo nto uba uyaphangela kuba naye andicommunicate naye kuba wamvala kudala uba makangezisi izinto zomntana apha kule ndawo nomntana. Ndiyayicinga uba inoba uyaphangela kuba ndithi xa ndimbona ndibone umfana orayithi onayo imali. Ngokwalo mzuzu uLinamandla ufunda phi? Ngokwalo mzuzu uLinamandla uyafunda apha eWongalethu High. Wenza ugrade bani khona? uLinamandla wenza ugrade 9 kulo nyaka. Xa enabazali ababini bephangela, understand, and uzama ukuthi kum
the only person othi take care of i-needs zikaLinamandla nguwe. Umuntu owenza into zikaLinamandla ndim zange ndancedisana namntu makuLinamandla. Wayekhe wancedisa once ubrother katatakhe ezi-6,000 qho ngoDisemba inobuyenze twice loo nto leyo not once. Naye lowo wavalwa ngumama kaLinamandla uba makangayizisi kuba ithi nethi ifike ixabanisa apha endlini imali. Le R1,000. 8,000. Ixabanisa kuwe kumntu oziphangelelayo naye ufuna ulande uyisebenzisa le R1,000 izileyo kanye ufuna uthini? Umama kaLinamandla ufuna uyisebenzisa le R1,000 ngokwakhe, ufuna inikwe yena esandleni kuba uye athi xa ethetha nabantu bapha animithisanga uNolfefe namithisa kwamithiswa mna. So uyifuna kuye. uNolfefe nguwe. uNolfefe ndim. Uphindile ke ngokwenye igame abantwana ndifuna bafuna bazawukhutshwa ngumntana wam abase eHemingways kuyobukelwa abapopayi bangoSimba. Ayicele umama kaLinamandla imali kutata kaLinamandla. Utata kaLinamandla uyifakile imali. Uyifaka kwakhe imali athi lo mntana wam uzayibhatala amatikiti ngokwakhe xa phuma esikolweni. Yena umama kaLinamandla zabuyisele yena le mali yamatikiti. Uthe uyibhatala imali yamatikiti lo wam umntana. Umama kaLinamandla akavuma nemali ngokuba mayibhatala. Imatha enjalo ke ngoku izile bayaxabana. Dadibana nosister wam ongomnye sayithetha lento sathi hayi kaloku uNoliviwe wenza rongo akanothi xa imali ayifunelwe ngumuntu kutata omntana wakhe kanti ufunela uba yena ayokwenza ezakhe ingxaki. uLinamandla uxhomekeke apha kuwe kwinto yayo yonke. Uxhomekeke and wenziwa nguwe. I mean izinto eshotayo nguwe uthatha kwimali yakho udibanise wenzele uLinamandla izinto. Although abazali bakhe benayo potential of uyenza le into abancedisi masibeke lo hlobo. Abancedisi. And uLinamandla if usimjongile nangu phambi kwethu and awungekho utsho xa umjongile oba I understand. I don't think oba naye uyabhiliva oba ungumuntu disabled. Uyiva ngane le into because ubona umntana omhle beautiful intombi enomkhitha and understand engekho you're not disabled mntanam. Understand it's just uba kukho just le lanto kalenza zayibonisa ababukeli bethu. You understand. Just it's one of ezi zinto ufumanisa uba esikolweni oledi kama nawe ufundile awuyile esikolweni abantwana bayagezelana kakhulu. And if awuqinanga ngokwasengqondweni soze ingakungena ezantsi ezazigezo zabantwana. The isolation, the bullyism eyenzekayo ebantwaneni especially ke ngoku xa umntana enento odd engaqhelekanga. You understand. So the slow learning yakhe the repeater grades nentontoni I won't say mhlambi ingqondo yakhe because nangoku beke ndathetha naye apha she's very sharp. Iyayazi into ayifunayo and uyayazi uba yintoni na. Make siyapha kuwe Linamandla unjani ntombazana? Yaphela khona njani? Hayi right sis. Awumhle man. Enkosi. Bathi usislow learner and andikholelwa leyo into. Mna ndikholelwa uba the impact yalomlenze wakho it might affect you esikoleni because uya kwisikolo sabantwana abanormal. Yeah, understand. And ukhula kwakho ibona exesha iqalisa ubonakala umlenze wakho yak affecta kanjani with indlela ohleli ngayo nejomi zakho esikoleni? Uqala kwami ubonana nento yalomlenze ndaziva ndingafani nabanye abantwana. Ndacinga inoba ndim lona kuba umebhudumbile okanye yahlala ke ndinjena ndamane ndisiva ke ngomakazi ukuba uzelwe unjena. Ndahambela ngomakazi esikolweni bendithanda kwesa sikolo bendifuna kuso primary bekade begeza kodwa ndithanda ufika apha high school akho mntana ongezelayo qha bayabuza uba kwathi kwenzeka ntoni and then ndibachaze uba kwenzeka ntoni na bazive ngathi ndifana nabo.
bakwenza ufane nabo ungabi ngathi wahlukile kubo. Yeah, so abantwana basewonga lethu just bakutreat as umntana normal, bayancokola, bayadlala nawe, there's nothing elandikayo kuleyo. And umama uthethile about indlela, ndifuna ungene kwinto katata nekamama napha endlini wena masithethe just ngalena yakho ya understand. Uthetha about oogqirha bathi zawabonisa mana abantu oogqirha bathi lo mlenze if uyawujonga umlenze kalena amandla ngulo kweli cala khawuphakamise nje kancinci. Yes, siyabona unxibe ipush nangoku, sorry. And okay, yeah, okay. And xa ulandika ubuhlungu lena amandla qala masiqala. Awukho buhlungu wena. Khale xa ndihambe kakhulu ndiye ndive uba uyadina udinwa oko, ndive uba ngokwandisahambela hlobo ndihamba ndiyawushiqiza then ndihambe ndiye endlini ndiyophumla. Okay, but awukho buhlungu xa ulala, it's just uba ikukudumba qha ungayaziyo uba nawe wakwenziwa yintoni na. Awukho buhlungu. Okay. And uyile kwakho uma ulandika umakazi wakho kusile kwagqirha bathi nogqirha. Oogqirha bapha eFree bathe ukubana akho nto banoyenza ngoku but umlenze bamnqumlele kule ndawo kuba bayafana noba bayisikile apha izawuphinda if bayisike phi ndawo apha kule ndawo. Okay, apha ezantsi ne. Izawuphinda ikhule, so ngcono bamnqumlele apha. Then ngoku andayivuma loo nto leyo because mna andifuni uhlala nomlenze oyi-1. Ndizabe ndifuna uhamba ndiye kwabanye abantwana ndibe nto nomlenze oyi-1 and then khange umakazi ke ukwazama uba masifumane i-referral letter ezawubheka eKapa sihambe siyofuna uncedo phaa kwabanye boogqirha baseKapa. Or ingabi yilaa nto uthi maniyofumana i-second intoni le opinion, enye opinion kwabanye ugqirha iyanasenda nive busithetha kwelethu. Bendiqondile into yobana mna mandicele enye i-second option njengoba bona bebone into yobana mabanqumle. Ndaqoma mandikhe ndizidine nam ndidleke kuba nam xa ngafuniyo uyenza into andisiva right. And umntana lo ulinamandla naye akafuni ubusiku umlenze wakhe utsho. Akafuni nam ndiye ndingabi right kangangento yobana ndiphila ne-depression into lalo mntana. Andistresswa ngumntana wam, ndiphila ne-depression ngenxa yale nto uba ndimbona uba naye uyabawela ufana nabanye abantwana, namfanele bafane nabanye abantwana. Okay, busabalisa ke linamandla. So kwathiwa bathi bazowunqumla umlenze ne, and wena wathi ngaske umhlambi khe nihambe bakunikile le referral letter. Basinikile. So for uba nihambe nicinga uba mhlambi iKapa xa noyo mhlambi nibhukishelwe eKapa ayikwazi ubhukishwa ngonilapha mhlambi nabaseKapa niye phaya mhlambi ninedate. Bebethe ukubana izinto ukuba sifumene la referral letters yonke into yobheka phasi sizazenzela because khange bengabo basikhuphayo basipha if bengabo bebezasikhuphela bebezonilungiselela banibhukishele phaya bantini. Okay, la referral letter ihambi ke ngoku ne-file yakho or something ngoba lo mntu lona kwenziwe ntoni or mhlambi understand so that xa nifika eKapa ke ngoku niphethe le nto because nithi i-referral letter normally isisibhedlele esi sithi sithina sicinga olu hlobo, we've been treating umantombi olu hlobo nolu hlobo, then siyamreferisha uba xa efuna mhlawumbi second opinion apha ke ngoyi-Cape Town masithi kwela sibhedlele seKapa makhe niye phaya ke elantikeni bayamkhulula wamakaze pha kuwo. So into elolo hlobo leyo. Ivele njalo. Okay. Uba nabo baxakiwe baphinde ke ngoku basithumele kwangapha kubo kwalapho bheka ifaya babona baye baxakwa baye besebeyichaza bona uba babone bamakuthiwani na. Okay. And bamchaza uba umantombi wena akafuna unqumlwa nayo umlenze. Bayixile. Okay. And with le nto ke ngoku with le referral letter uyifumeneyo, le referral letter uyifumeneyo apha eFree
ikusa uba ungaya ke ngoku eCape Town but yet awukabhukishi awuyazi uba uzoya njani eCape Town. Umakulantika umama masithi udade bomama wakho ngulona uphila ngegrant naye. So abazali bakho umama wakho ngulona yena esithi uthini umama wakho masiqale siva apha kuwo. Umama yena into ebekuthethela nokubana uthe nokubana yena mandinqunyule umlenze kuba akho mali yobheka eKapa. Then ke umakhulu ke wasebemxelela ke waya umntana akafuni unqunyulwa yena and nami ndizakwenza le nto ayifuna banganqunyulwa mlenze. Sawuzama ndlela zonke uba sizama ukubheka eKapa. Ebesithi yena umlenze wam makanqunyulwe sizawufumana i-artificial leg. Ndike mna kaya nto uzokwazi uhlala ne-artificial leg mna ndifuna unqunyulwa ndifuna umlenze amafane nalo wakho liqala. Utata yena uthini? Tata yena zange ndathetha naye andimazi nomazi. Akazange aze akhe uyodibana naye. Umakhulu unidibana phi notata? Utata azange wadibana nomntanakhe. Ngoko wayekhe wafika kakanye. Wayesemncinci uLinamandla, I think wayesenza ugrade R uba adiphazana. But wayesemncinci ayiyona into angakhumbulayo. But lo mfo lona uLinamandla uyaphila uyambona uba uyaphila umntanakhe but akazi. Uyaphila. Ukhadibane nami xa siphuma egeyithini yaseFree kuba uyadrive and uphethe ndandimgqibele ephethe itraffic. Ngoku ndiva kuthiwa uphethe i-security. Uyadibana nami. Ngoko wayedlula abulisa buzimpilo. Ngoku edibene nomama kaLinamandla akasena communication nami akabulisa kathini sidlulana nje. But akacingi nomntana uzobona umntana. Azange wanqandwa kaloku ngumama kaLinamandla. Umama kaLinamandla uhlala nenye indoda. Utata kaLinamandla uyapha asishiya imali pha kumama kaLinamandla. Kuba umama kaLinamandla yena kakade uthanda imali, ufuna imali inike yena. Ebekade ishiya but ikhona nje into endikrokra ebabaxabene ngayo kuba waye wandixelela uba uthi uyayikhupha into kaLinamandla xa kwazi uzithethela. But uyathetha nje uLinamandla ngoku. Kaloku uLinamandla ngoku ebekhe wathathwa ngumama wakhe emxutha apha kum. Wabe emfosa ngomnika iinamba zikatata wakhe. uLinamandla uthi akafuni uthetha naye. Ndiyambuza Linamandla kutheni ungafuni uthetha naye? Wathi ndizamthini mna engazange wandenzela nto. Kaloku bebendithanda bezamane communicate nabo. uLinamandla akafuni uthetha naye. Okay. Linamandla awuthethi ke unotata yakho ne? And amasiyeke leyo into the reason why ndibuza uba why umama notata bangakuncedisi ithuba ufumane le-artificial leg yana mhlawumbi I mean sorry not artificial for uba uye i-transport to eCape Town. Yeah. Now umama wakho ke lo mane sithi umakhulu udade bomama wakho uza apha uzocela ebantwini for uba nikwazi ufumana i-donations for uba nikwazi uye eCape Town. And if baninzi abantu be-BCM TV abasema-Cape Town mhlawumbi bakhona bazofuna ucommunicate nomama lona bava uba bangamncedisa kanjani na for uba ukwazi ulandika ufumana mhlawumbi i-appointment with mhlawumbi uye kwelaa cala apho nizofikela khona. So ungathini to abantu or mhlawumbi ukuzithethele wena ngokwakho kuye kuthethe umama to ebantwini ubacacisele uba uyothini eCape Town ufuna ntoni kubo? Ndingathetha nangqi. Ewe, okay. Thini ke? Mna into ndifuna uncedwa ukuthi nokubana ndihambe nomakazi wam sihambe siye eKapa. Into ndoyenza phaa eKapa ndiyofuna ulungisa into yeli nyawo ukuthi malibe right luzokwazi ufana nalapha kuba neliqala kuba apha eFree bathi nokuba nakho nto banoyenza inyalo wam bazanqumla. So sinsike usimane sisiva ukuthi ubana oogqirha baseKapa bangakwazi uyilungisa le nto yeli nyawo. Umakazi ngokunqwenela uba mna naye sihambe siye phaa eKapa and nemali le ingekhoyo uyazama ubeka but ayide igcwala uba masihambe siye eKapa. Nakulo nyaka usazama loo mali uba
sihambe siye eKapa kuyolungisa into edibene nenyawo lam nam ndizokwazi ufana nabanye abantwana ndikwazi unxiba iteki ubana andikwazi unxiba iteki xa ndisiya esikolweni ndinxibe ibhatha kwelinye icala ndinxibe ibhutshi. Ndifuna uncedo ukuba thini nomakazi sihambe siye eKapa ndikwazi ukwenza unyawo lam libe rayithi. Wow, iyakwazi uthetha nje yilaa ndithi andi-understand xa nisithi si-slow learner uLandeya because she's very brilliant and iyakwazi uthetha and yintombazane entle nomkhitha yintombazane entle kakhulu. So masithi iplan yenu yoba mhlawumbi noba cause usesikolweni ngoku kubakho la eyona holiday iba nkulu iba yile kaJuni, so ingaphazamisi nesikolo sakho. So what about mhlawumbi kubantu abazovela niyazi uba i-target yenu yilaa holiday kaJuni bakwazi un-accommodate kwelaa cala, bakwazi uvela abantu banilandikele, sicele koonobhizinesi bonke abalapha eBuffalo City, abalapha e-Eastern Cape nabase-Cape Town abalapha nanguLinamandla. The only thing I need akanedi into eninzi, ufuna just akafuna umuntu uzomfakelela mlenze, bafuna itila i-transport. I think it's i-transport yabantu ababini 1,000 rand ukuya and mhlawumbi beyi-2,000 rand ukuya nobuya, I mean ukuya nobuya umuntu ngamnye plus ne-accommodation. So baninzi business abanokwazi uyikhupha loo nto leyo, baninzi abantu be-BCM TV abanokwazi unceda le ntombi intle kangaka, ya understand, ikwazi kwakhona iphinde ismile. Mhlawumbi sothi naxa segqibile isikolo simthatha abe yipresenter because iyakwazi uthetha kakuhle e-BCM TV. So let's hope uba kuzoba khona umuntu wena Linamandla ozovela and ozokunceda and ozovela athi ofarisha noba xa siyaniphi lift okanye ubekho umuntu ose-Cape Town othi hayi khani izofika lapha kuye just for ezintsukwana zimbalwa nihambela le nto yakho, ningade niyobhatala ihotele or something into lelo hlobo. I-accommodation ayithatha noba injani na, noba ligali noba yindlu noba yintoni, as long as indawo erayo, I mean unokwazi umodelisha. Ngathi kungamodelisha nomodelisha qha umoshwa kulo mlenze mani yana uyabawela imodelisha. Okay, ngahlala phansi ke ntombazana umoshwa kulo mlenze. Otherwise unomzimba omodelisha, unayo yonke into entle nomkhitha, umoshwa ileya into. That's why modelisha kuthiwa uyathanda nomodelisha. Very beautiful smile, but masithembe mani ukhona umuntu ozokunceda amantombi. Okokuqala nathi siyi-BCM TV, if uyahamba uzothatha umphako apha kuthi yayiva, so zama uncama leyo into nathi oba sinike wena umphako because sibona iLandeya ilady elihle eline-potential, elinoba nginobuhle, elinoba yipresenter kwi-BCM TV. Ngako right ke siswam, masithembe abantu nabo bazodonate loo nto banayo to ilandikeni ibekwe ecaleni le mali, so that umama mane sinika ireport uba imali ethile ngoku, then siyazi uba ithini into yakho. I-target yethu iholiday kaJuni, xa evalile esikolweni ngala holiday kaJuni. Kubantu abase-Cape Town abasuka eMdantsane abanayo accommodation, banida into efensi, banida just igumbi for ubalalise khona bakwazi uhambela, bazozihambela uyaye eLandiyeni esibhedlele bazobonisa i-direction. She's very brilliant and very bright. I think bangakwazi uzifumana le ndlela khona, abazoba ingxaki kuwe. The only thing abantu base-Cape Town abanowarisheka ngayo is just uba bawa-ofarishe just indawo lala, bakwazi ulala ngelaa xesha bephaa eCape Town. Thina abantu balapha we need uba sizame udibanisa imali, sithi make sure baba yazi mayithi noba yenzeka loo nto la option yogqirha abe eyizame yonke enye into, ya understand. I still believe noba bano elandika, she will still be beautiful olu hlobo lilo, ya understand, but masimnike le nto ayifunayo umntana, sithi make sure uba uzanywe zonke indlela, azibanjwanga imali siswam. Yeah, sithi make sure, I think bakhona oogqirha napha eCape Town, bakhona oogqirha apha e-East London, zikhona NPOs lapha e-East London, bakhona osisiphamela, osisiphoshiya, sorry kuthiwa nguthamela ka-9, osisiphoshiya nam ndizowatshalenja nabo uba yes umntana omncinanana ufuna uya eLandingeni uyofumana i-second option
before kunqumla umlenze wakhe eCape Town. Then we need uba challenge wonke umuntu okhoyo baze ngaphambili, then sibone uba singamenzela ntoni na. Masithembe siswami uba ukwazi uba uzawufumana abantu abazawuthetha, yabo. Okay.